Halo, hari ini aku pengen ngasih tahu kalian cara membuat slime. Bahan-bahannya yaitu sampo. Samponya bisa apa aja? Wadah itu apa? Wadah itu tempat apa aja, bisa mangkok, bisa apa aja. Dia bisa piring. Dan pengaduk itu apa? Pengaduk itu kalian mengaduk kayak gini, pakai apa aja, bisa pakai lidi, tusuk gigi, dan gunting. Nah, pertama-tama ambil ini dan samponya berapa ya? 2. Nah, 2 sampo. Oh iya, aku lupa, itu ada lagi satu alatnya, yaitu kulkas ya. Ntar pas taruh di kulkasnya, taruhnya di freezer. Udahlah satu aja ya guys. Terus diaduk seperti ini. Dan kalau udah diaduknya sampai mengembang ya. Nah, tidak dikasih air ya, hanya sampo. Iya, kalau dikasih air ntar cair, ntar slime-nya nggak jadi. Tapi kalau slime yang nggak jadi, ditaruh ke squishy ya, biar squishy-nya slow ya. Terus udah diaduk, kan ini udah diaduk. Terus taruh di kulkasnya taruh di freezer ya. Nah, ini dia slime-nya. Jadi kan slime-nya banyak, jangan pakai air, pakai sampo. Agak jadi sih. Jadi tahu teman-teman. Ini dia slime. Slime-nya agak jadi ya guys. Nah, nanti kita bikin lagi buat slime-nya. Udah kau tadi. Emang bikin lagi apa? Orang canda doang. Itu teman aku guys yang bilang. Ya, sampai jumpa. Dadah.